Тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, вай ницкъ кхочу барамехь. Къуръан чохь а бусулба нахана билгалдаьккхина долуш долу цхьадолу гӀиллакхаш. Къуръан АллахӀ Дала деша доссийна дац и Къуръан. И дешшехь долуш. Оцу Къуръана коьрта Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, оцу Къуръанах кхетар, цу тӀехь де бохург ду, дита бохург ду, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш ду, къонахойчуьнгахь, оьздачу нахехь хила деза гӀиллакхаш ду, оьздачу нахехь, къонахойшкахь хила йиш йоцурш билгалдоху цу чохь. Цундела и Къуръан АллахӀ Дала доссийна ду: «هدية ورحمة وبيانا وحجة وموعظة», бохуш хьадуьйцу. Хьо нисвеш, хьуна нийса некъ билгалбоккхуш, хьох къинхетам беш доссийна ду и Къуръан. ХӀунда аьлча цуьнах хьо тасаваларций, АллахӀ Дала шен къинхетам хьох беш. «وبيانا» аьлча, шен чохь хьанал дерг, хьанал доцург, диканиг, вониг, хаза дерг, ирча дерг билгалдоккхуш доссийна ду иза. «وموعظة», хьехам хиллачу хьолахь доссийна ду иза. Ша верриге хьехам бу-кх и Къуръан. Хаза хила долуш долу гӀиллакхашца, цу чохь долуш долу хаза хила долуш долу дийцаршца а, дан дезарг, ца дезарг берриге хьехам бу иза. Бусулба стагана боккха хьехам хилла доссийна ду АллахӀ Дала и беркате долуш долу и Къуръан. «وأنزله ليعرف الناس به ربهم». Доссийна и АллахӀ Дала и беркате долуш долу и Къуръан, и сийлахь долуш долу и Къуръан оцу лайшна шайн Дела вовзийтархьама. «وليعبدوه تعالى», оцу АллахӀан цара Ӏибадат дан тӀаккха и Къуръан шайна девзинчул тӀаьхьа. Оцу Къуръан чохь долуш долу хьал шайна девзинчул тӀаьхьа, цу чохь долуш долу ахькамаш, цу чохь долуш долу белхаш, цу чохь долуш долу хаза хила долуш долу гӀиллакхаш шайна девзинчул тӀаьхьа, цу чохь долуш долу ца магийтина хила долуш долу белхаш шайна бевзинчул тӀаьхьа, шайн Далла тӀаккха цара Ӏибадат дан, الحق، العبادة الحق, нийса хила долуш долу, бакъ хила долуш долу Ӏибадат дан цара. «التي خلقوا لها», шаьш шайн дуьхьа кхоьллина хила долуш долу. Шен дуьхьа кхоьллина хила долуш долу Ӏибадат дара иза. ХӀунда аьлча: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», адам, джинна ша кхоьллина ма дац хьуна боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа Ӏалашо йолуш бен. И хӀун Ӏалашо ю хьуна аьлча, ахь цунна Ӏибадат дар ю-кх и Ӏалашо. АллахӀ Дала хьо кхоллар, хӀокху дуьнен чу хьо ваккхар, хьуна дегӀан меженаш ялар, хьуна могушалла ялар, ша дерриге ахь шена Ӏибадат дар коьрта Ӏалашо еш кхоьллина ву-кх. Ма боккха боху иза. АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан, шена хьалха хьестадала кхоьллина ду-кх вай. Ша дина хила долуш долу ниӀматашна шукур дан кхоьллина ду вай АллахӀ Дала. «والتي أرسل بها رسله وأنزل بها كتبه وأنزله ليأخذ كلا لا بعضا». Иштта АллахӀ Дала шен пайхамарш бахкийтина хьуна, АллахӀ Дала шен тептарш диссийна хьуна, хьуна нийса хила долуш долу Ӏибадат билгалдоккхуш, нийса хила болуш болу некъ хьуна билгалбоккхуш, и тептарш дохьуш, пайхамарш бахкийтина хьуна. Иштта доссийна хьуна АллахӀ Дала и Къуръан хьуна тӀе, ахь и Къуръан схьаэцархьама, كلا, ша дерриге долуш. Цхьа а хӀума юкъара ца доккхуш. لا بعضا, цхьа дерг хьаоьцуш, хьайна ца дезарг, хьайна ца товш дерг Ӏаддуьтуш доссийна дац АллахӀ Дала и Къуръан. Ша дерриге хьуна дезарг, хьуна ца дезарг, хьуна там берг, хьуна там боцург. ХӀан-хӀа. Ша дерриге къобалдан дезаш доссийна ду АллахӀ Дала и Къуръан. ولقد أنزل الله تعالى في هذا القرآن سورة عظيمة المعنى كبيرة القدر. АллахӀ Дала оцу Къуръан чохь доссийна хьуна цхьа сурат. ЧӀогӀа деза сурат ду иза, шен шилацан тӀех сийлахь болуш. Ша чӀогӀа, тӀаккха шен чулацам чӀогӀа болуш сурат доссийна цо. Шена чохь хьагулдина гуттар а бусалба динехь, бусалбачу нахана довза деза гӀиллакхаш шена чохь долуш, бусалбачу нахана хааза йиш йоцуш белхаш шена чохь долуш. И хӀун сурат ду хьуна аьлча, иза ду хьуна Ал-Хьуджурат олуш хила долуш долу сурат ду иза. Ал-Хьуджурат олуш сурат ду иза, ويسمى به بسورة الآداب. Иштта кхин цӀе а тиллина хьуна цу чохь долуш долу, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш, цу чохь бусалбачу нахана гӀиллакхаш Ӏамош долун дела, Ал-Адаб, гӀиллакхаш Ӏамош сурат ду иза аьлла, кхин цӀе а тиллина цунна. والتي رغم قصرها النسبي, кхечу сураташка хьаьжчи, ша доцу далахь а, кхечу сураташка ша доцу далахь а, амма шен чулацам тӀех чӀогӀа болуш, шен чулацам тӀех хаза болуш, шен маьӀнаш тӀех дукха долуш, шена чохь хаза хин долуш долу гӀиллакхаш, бусалба стагехь хила дезарг а, хила ца дезарг а чӀогӀа билгалдоккхуш сурат ду иза. АллахӀ Дала шена чохь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах аьлла, иштта дӀадолуш, пхеа аятца иштта дӀадолуш долуш. И хӀун аяташ ду аьлча: «يا أيها الذين آمنوا», ийман диллина нах, «لا تقدموا بين يدي الله ورسوله», шайн Далла а, шайн элчанна а хьалха ма диллалаш. ТӀаьхьа дуьйцур ду вай цуьнан маьӀнаш. «يا أيها الذين آمنوا», шолгӀа аят: «لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي». Делан элчанал шайн аз ма айбалаш. Делан элчанал шайн аз ма айбалаш аьлла, иза дуьйцур ду вай. КхоалгӀа аят: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Фесикъ стаг хьуна тӀе а веана, хьуна эладита дохьуш веанехь, хьуна цхьаъ вуьйцуш цхьа хабар дохьуш веанехь, цо дуьйцург бакъ ду, дац хьажалахьаний аьлла долуш долу, иза дуьйцур ду вай. ДоьалгӀа аят: «يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم», хӀай ийман диллина нах, шайх цхьаболчарах кхарда ма кхардалаш аьлла хила долуш долу аят. ПхоьалгӀаниг: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «اجتنبوا كثيرا من الظن», цхьайолу дуккха а йолуш йолу ойланаш, нахаца вон ойла хиларх, вон ойла кхолларх, оцу хӀуманах ларлуш хилалаш, бакъдолуш, «إن بعض الظن إثم», бакъдолуш шу аша еш йолу цхьайолу ойланаш, оцуьнгахь къа ду шуна аьлла АллахӀ Дала. «ولا تجسسوا», вовшех хӀумаш толлуш, шен гӀуллакх доцу хила долуш долу хӀума и толлуш, и луьттуш, и хьоьжуш, и цу мичара даьлла, и хӀун дина, хӀара хӀун деш ву, шен гӀуллакх доцучу хӀуманна тӀаьхьаваьлла ма лелалаш, вовшех тӀаьхьадевлла ма лелалаш боху, иза вай билгалдоккхур ду. Иштта оцу пхеа аятций, хӀай ийман диллина нах аьлла, АллахӀ Дала кхайкхам бина сурат ду иза. ХӀара микрофон цхьа жимма лагӀа ца йичи, тӀех чӀогӀа йора, генаяьккхина йоллушехь. ЛадугӀуш болчарна новкъарло йина, дӀадаханчу новкъарло йина. Жимма лагӀа еш. Хьалхара долуш долу аят тӀе дӀадоьлху вай тӀаккха. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла. Юьххьера дуьйна охьадогӀуш, оцунах вайгахь хила дезаш, вайна хаа дезаш хила долуш долу белхаш билгалдохур ду вай. Оцу сурат Ал-Хьужурат чохь хьалхара долуш долчу аятангахь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах. «لا تقدموا بين يدي الله ورسوله». Шайн Далла, шайн элчанна хьалха ма гӀерталаш, «واتقوا الله», шех кхералаш, «إن الله سميع عليم». Баккъала, аша дийриг хезаш, аша дийриг гуш ву шуна ша боху, хьалхара долуш долчу аятангахь. «يا أيها المؤمنون», хӀай ийман диллина нах, «إيمانا صحيحا», цӀена ийман диллина хила болуш болу шен лайш, бохуш АллахӀ Дала оцу аятангахь схьакхойкху шен лайшка. «لا تتقدموا», шу хьалха ма гӀерталаш, шу хьалха ма лелхалаш, «ولا تتعجلوا», аша сихо ма елаш шайгара цхьаъ аларца, «بقول», дешца а, «أو حكم», я хьукам дарца а, «أو قضاء في أمر ما», я муьлхха бохк и балахь а, цхьана белхехь кхел ярца а, шу хьалха ма гӀерталаш, «قبل قضاء الله تعالى», сийлахьчу АллахӀ Дала йина хила йолуш йолу кхеллий хьалха ма гӀерталаш, «ورسوله», цул тӀаьхьа элчано билгалйина хила йолуш йолу кхел, элчан дош хьалха ма лелхалаш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала оцу аятангахь. «فربما تقضون بغير حق», хила тарло шуна, аша бакъо йоцуш цхьа хӀума нисдийр ду шуна, аша цхьана хӀуманна кхел йийр ю шуна, ларлолаш, «واتقوا الله في كل أموركم», шайн массо а белхашкахь шайх кхоьллина волчу АллахӀана муьтӀахь хиларций, цунах кхоьруш хилалаш, «وراقبوه في عدم تخطي ما لم يأذن به الله تعالى ورسوله», варийлаш, и АллахӀ Дела виц ма велаш, оцу АллахӀ Дала бакъо йоцуш долуш долу, бакъо ца елла хила долуш долчу хӀуманна шаьш дехьа кховдаре, я элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна бакъо ца елла хила болуш болу белхе дехьа довларе ларлолаш, боху вайга оцу аятангахь. Доцца аьлча, «لا تقولوا بخلاف القرآن والسنة». Къуръан чохь аьлла нагахь санна цхьаъ далахь, Элчано аьлла цхьаъ далахь, и Ӏадда а дитий, кхидерг ма алалашний, واتقوا الله аьлча, خافوه, оцу АллахӀ Делах кхералашний. Делан кхел йитарх и, элчан кхел йитарх и. Дала, Делан элчано бохург дитина кхечу кховдарх и. واحذروا مخالفة أمره ونهيه. АллахӀ Делан амр, нахьи дитарх, цунна дуьхьало ярх ларлолашний, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, سميع لأقوالكم, аша аьлларг, аша дийцинарг АллахӀа ша хезаш ву шух. عليم بأفعالكم, аша лелош болу белхаш, аша дийриг ша дерриге а хууш ву шуна ша боху, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу аяташкахь. وهذا نهي واضح, къеггина, кхин маьӀна даккха тарлур доцуш, кхечу кепара кхета агӀо боцуш, къеггина нахьи ду хӀара, ца магийтар ду хӀара хьокхахь, عن مخالفة كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, оцу АллахӀ Дала доссина хила долуш долу Къуръанан дуьхьало яр, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу суннатан дуьхьало яр мегаш ца хилар къеггина хьагойту боху оцу аятангахь вайна. И дерриге амраш АллахӀера доллушехь, элчанна а хьалха ма гӀерталашний алар боху, وذكر الرسول، لأنه مبلغ عن الله تعالى شرعه ودينه. АллахӀ Делера, АллахӀ Делан дин дӀакхайкхош волу дела, цундела хьахийна элча а ву хьуна, АллахӀ Дала шена муьтӀахь хилалахьашний аьлла, ваийтина элча а и волун дела. Оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара цхьа а хӀума дуьйцуш и воцун дела, оцу элчано хьан мел кхайкхош хила долуш долу хӀума, цо хьан мел гойтуш хила долуш долу хӀума, и АллахӀ Делан омранца долун дела. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. АллахӀ Дала оцу шен элчано хьан мел дуьйцург, и шегара хилар тӀечӀагӀдеш, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, шена лаьа-лаьарг дуьйцуш вац шуна, и шен элча. Шена хетта-хеттарг дуьйцуш вац шуна иза. Цо дуьйцург, цо лелорг ша дерриге шегара ду шуна боху, шен омраш кхочушдеш ву шуна иза, шен омран шуна дӀахьоьхуш ву шуна иза боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ибн Ӏаббас, Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза хуьлда цунна, цо боху: «لا تقولوا خلاف الكتاب والسنة», аятан боццаболу чулацам хӀун бу хьуна аьлча, Къуръан, суннат дайтий, цунна дуьхьал дерг ма алалахьний, цунна дуьхьал дерг ма леладелахьний бохург ду иза. Иштта кхин болуш болу баккхий Ӏеламнаха аьлла, массеран а тӀаккха цхьа маьӀнангахь, цхьатерра кхетта аят ду-кх иза. والآية شاملة أيضا ترتيب مصادر الاجتهاد. Ша аша цхьана белхахь нисвеллачу хенахь, ша кхел ечу хенахь, я ша цхьа хӀума дан дезачу хенахь, хьалха муьлхарг хьаэца деза. Цуьнгахь шегахь и шена хьаэца дезарг дацахь, цу тӀехь муьлхарг хьаэца деза. Цигахь шена и дацахь, тӀаккха ша хӀун дан деза бохуш хила долуш долу оцу цхьана хӀуманна, тӀаккха ижтихӀад дечу хенахь, эр ду-кх цунах, цигахь лардан дезаш хила долуш долу тартиб, рогӀ, иза билгалйоккху цо. Хьалха Къуръан, Къуръан чохь дацахь суннат, тӀаккха и дацахь, тӀаккха хьайн АллахӀ Дала динехь хьайн белла хила болуш болу кхетамца алара. Хьайна хеташ дерриг Къуръан, суннат дӀадаьллачул тӀаьхьа бен магийна ца хилара. МуӀаз бин Джабал, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Йемен-махка вохуьйтучу хенахь, циге дӀавохуьйтучу хенахь цо иза, царна юкъахь кхел яа, царна юкъа дин Ӏамо, уьш циге вохуьйтучу хенахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и новкъа валале тӀаьхьара хаттар дина хилла-кх цунна: «بم تحكم؟» аьлла. Хьайна цхьа кхел йохьуш нах тӀебаьхкинчу хенахь, стенца дийр ду ахь хьукам аьлла. Оцу нахана юкъахь кхел, оцу нахана юкъахь нийсо стенца йийр ю ахь аьлча, оцу МуӀаза элира боху, Дела реза хуьлда цунна: «بكتاب الله», Делан Элча, Къуръанца йийр ю-кх ша царна юкъахь кхел аьлла. Хьалха хӀун даьккхина? Къуръан даьккхина. Юха цул тӀаьхьа элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإن لم تجد», нагахь санна хьуна тӀедеана хила долуш долу хӀума Къуръан чу хьахийна дацахь, массо а ма Къуръан чу хьахийна ма дац, массо а ма цхьадерг суннат чу хьахийна ду. Оцу чохь хьуна ца карадахь, тӀаккха хӀун дийр ду ахь аьлча, МуӀаза элира боху: «بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Шена оцу Къуръан чохь долуш долчу хӀуманна, шена оьшуш хила долуш долу Къуръан шена ца карадахь, хьан суннатехь долуш долчунца кхел йийр ю ша. ТӀаккха Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإن لم تجد», Къуръан чохь ца карий хьуна, шен суннат чохь ца карий хьуна, тӀаккха хӀун дийр ду ахь аьлчи, тӀаккха оцу Муӏаза элира бах: «أجتهد رأيي», тӀаккха шена Къуръан чохь, суннат чохь ца карадахь, шен а кхетамца иштта тӀаккха кхел йийр ю ша аьлла. فضرب في صدره وقال, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цуьнан дуьхьал куьг тухуш, и хьостуш, цо и нийса алар тӀечӀагӀдеш, цо элира бах: «الحمد لله, хастам бу-кх АллахӀна», аьлла. «الذي وفق رسول رسول الله», оцу АллахӀна хастам ма бу хьуна, ша вокъуьйтуш хила волуш вара, хьан шен, тӀаккха ша вокъуьйтуш верг, оцунна иштта хӀара кхетам белла волча, аьлла, Элчано и элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу аятангахь вайна хӀун билгалдолу хьуна аьлчи, уггар хьалха Къуръанца хьаэцар, цул тӀаьхьа суннатера хьаэцар, цул тӀаьхьа вайгахь ижтихӀад да, вайна хетарг багӀа, вайгахь Ӏилма дац, баккхий имамаш, мазхӀаб дайша хӀун аьлла а хьаьжна, церан дош схьаэцар. ТӀаккха иштта шена хетта-хеттарг дийца мегар ца хилар. Хьалха Къуръан чу хьажа, цул тӀаьхьа суннат чохь хӀун ду хьажа, цул тӀаьхьа вай дан дезарг-м, тӀаккха иза МуӀаз бин Жабал хиларе терра, цо-м ша шен кхетамца жоп лур ду аьлла, вай вайгахь, тӀаккха цаьргахь дош долу Ӏилманах эхина-эхина кусваккха хӀума яц вайгахь. Вай хӀун дан деза тахана аьлчи, вай, тӀаккха вай мазхӀаб дайша хӀун олу хьовша, тӀаккха, масалан, вай ШафиӀи мазхӀаб лелош ду, оцу ШафиӀи мазхӀабехь имам ШафиӀис муха аьлла хьовша, иштта а цуьнца тӀаккха дӀадаха хьовса деза вай. Цундела суна иштта хета, суна вуьшта хета, со иштта кхетта-кх цунах бохуш нах бу тахана. Хьо иштта кхета, МуӀаз бин Жабал санна, я цул тӀаьхьа дӀабевллачу мазхӀаб дай санна Ӏилма хила ма деза хьоьгахь цхьана хӀуманах кхета. Къуръан хаа деза хьуна, цуьнан чулацам хаа беза хьуна, тӀаккха цул тӀаьхьа, тӀаккха суннат довза деза хьуна, суннатах нийса кхета веза хьо. Дуккха белхаш бу уьш, шайн дерриге дахар охьа а диллина, шайн дерриге дахар мел долу хӀума, цхьа а семья, доьзал, зуда, даьхни, цхьа а хӀума йоцу дерриг дахар охьа а диллина, къахьегна хила болуш болу имам ШафиӀи яра, цаьргахь болуш болу кхетам вай кхуллийла ма дац и. Цундела тахана цхьа нах бу вайна, и цхьа кхо-йиъ жайна а доьший а, тӀаккха ШафиӀис аьлларг а, уьш толлуш ара, галваьлла вара, ара гӀуна динарг вара бохуш. ТӀаккха лелаш а, цхьа гӀеххьа хӀума еш хенахь, дуьххьара Ӏилма Ӏамочу хенахь, гӀеххьа Ӏеха ма лой, Ӏилма Ӏамош верг. Ох, дехьа вала ма волавеллина. Эхь, дукха Ӏамо мел доладо хьайна хӀумма ца хаий хаар ду-кх хьуна, хьо Ӏилма Ӏамочу хенахь. Ӏилма боккха бу ас даим ма аьлла, дукха ду и Ӏилма. Цундела Ӏамо деза нагахь санна ша Ӏамош валахь, къахьега деза. Шен дерриге дахар охьа а диллина, нагахь санна шегахь хаза хила ма беза кхетам болуша, хаза хила ма деззара шегахь Ӏилма дезахь, массо а ма Ӏадда а дитина, хаза шен болх бан беза шен дерриге дахар охьа а диллина. Вайна хаа лаьрга хӀун ду хьуна хӀокхахь дерг аьлчи, вайна хаа лаьрга, суна иштта хета бохуш хила долуш долу нийса ца хилар. Муххале а вай санна долуш долчара, суна и нийса хета, суна иштта хета иза, суна иштта хезна-кх иза. Ва хӀан Делан Элчано иштта ма боху, ва хӀокху мазхӀаб дас иштта ма боху, хӀан-хӀа, суна иштта хезна-кх иза бохуша. ТӀаккха цхьа дӀалелаш хила болуш болу цхьаболу нах буй, шайна там берриг, шайна удобно дерриг лоьхуша. Шайна удобно дерг лоьхуш цхьа нах бу вайн хӀинца. Шайна удобно дерриг лоьхуш. Боху, тӀе цӀен неӀ маьӀӀе ма ваьллинехь, ламаз дац дан мегий, хӀун а дина, хӀун а дина дан мегий, наскеш тӀехула хӀума, когаш ца белча хӀума дац, тхьа тӀетовжа бух боцу хӀумаш хьа а оьций, хӀо метте цӀена маьӀӀе ваьлла, хӀо до дехьа ваьлла, ойсхара ваьлла, ламаз дац деш. Муха? Хьо некъахо ву хьо. Ва баккхий Ӏеламчу наха хьо некъахо хила хӀоккхул, мел лахаре хӀоккхул дехьаваьлла хила веза хьо бохуш хилча, баккхий Ӏеламчу наха хӀара ца мега, важа ца мега бохуш хилча, и цхьа аьлла хӀума цхьа а лоций, и цхьа ца олуш ва ма ваций тхо. И цхьа шайна аьтто леха ца беза динехь, шайна атта дерг леха ца деза динехь, Ӏеламчу наха хӀун боху а хьаьжна, хьуна и лело мел хала далахь, бух боцуш дерг леладе. Наскеш тӀе мосазза дан лаьа хьуна, хьайн маьхьшаш лелае, аттахь дехьа, дено сарралц мосазза. Некъахо валахь, кхаа дийнахь, буьйсанна а дехьа, ма дехьа, когара носки хьаяккха а ца лаьаш. Вай хьал мича даьлла хьовса иштта? Вай и дийца долийша. ХӀун а динчу и аьлла, хӀун а динчу и аьлла, аьллаш хир бу дера, делахь, баккхий Ӏеламчу наха хӀун боху хьовса иштта, цара наскеш тӀехула мосазза диний хьовса иштта. Масалан, боху вай тхуна. Цундела динехь шена хетарг, шена удобно дерг лоьхуш верг иза латахь вац иза. Цуьнгахь кхетам бац нийса, и нийса а вац. Ӏеламчу наха хӀун боху хьажа, дӀа ца гӀой, вайга хӀумма а яц. вайгахь Ӏилма а дац, хӀумма а яц вайгахь. Уггар дукха хуучун хӀара мохк перевод яхар дозу, вайн кхин хууш хӀума дац. Цундела баккхий Ӏеламаш нах бохург, иза хьаэцар, иза шегахь цхьа шеко йоцуш хила болуш болу болх бу иза. Суна иштта хетий, суна вуьшта хетий бохуш хила верг, иза гӀалат ваьлла ву, иза нийса а вац. Цундела хӀокху аятангахь вайна дуьххьара билгалделларг хӀун дара хьуна аьлчи, Дала бохург хьалха даккхийла ахь. АллахӀ Дала бохург хьалха доккхийла ахь. Цул тӀаьхьа элчано хӀун боху хьаьжна, элчано бохург хьалха доккхийла ахь боху массо а хӀуманах а. Дала а, Делан элчано хӀун боху хьажийла хьо. Цундела бусалба нахана оцу суратангахь хьалхара гӀиллакх билгалдаьккхи сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн дош долчу хӀумангахь Къуръане а, суннате а дерзар. Оцу Къуръанах, суннатах тасадалар. И Къуръан, суннат ду хӀара ша дерриге дин. Къуръан, суннат ший цхьаьний ду, вовшахтаккха йиш йолуш дац. Ас Къуръан чохь дерриг лелор ду, ас суннат дерг лелор дац бохуш волчунна, уьш болу нахана вай хӀун жоп лохьа, дика ду делла ахь деш хила долуш долу ламазаш мичара хьаэцна алахь соьга? Къуръан чуьра хьаэцна ахь уьш? Къуръан чохь хьахийна ма дац и ламазаш. Ас Къуръан чохь Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат делахьний, делкъа ламаз диъ ракаӀат делахьний, малхбуза ламаз диъ ракаӀат делахьний, маьркӀажа ламаз кхо ракаӀат делахьний, Ӏуьйра ламаз диъ ракаӀат делахьний, мичахь хьахийна ду Къуръан чохь? Иза Делан элчано хьааьлла ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала элча Исраъ-МиӀраж хьалавигчу хенахь, АллахӀ Дала цунна тӀе и ламазаш даьхкина, охьавоьссинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала Жабраил-малик даийтина вайн элчанна. Шина дийнахь ламазаш дина Жабраил-малико, элча шена тӀаьхьа а хӀоттийна. Элча шена тӀаьхьа а хӀоттийна, шина дийнахь ламаз дина. И меттехь АллахӀ Дала Жабраил-малике шина дийнахьа пхи ламаз хӀунда, шина дийнахь хӀунда дайтина иза аьлчи, дуьххьара хӀора ламазан начало юй, хӀора ламазан хенан хьалхара хенаш санна дайтина дуьххьара пхи ламаз. ШолгӀачу дийнахьа хӀора ламазан конец юй, хӀора ламазан хенан чаккхенаш юй, цигахь дайтина. Цул тӀаьхьа ши ламаз, шина дийнахь ламаз динчу хенахь, элчане ала аьлла Жабраило, хӀора ламазан хан а шина юккъехь ерг ю хьуна, ша хьуна дуьххьарлечу дийнахь ламаз, хӀора ламазан хьалхара хенаш дайтира хьоьга ламаз. ШолгӀачу дийнахь и ламазан тӀаьххьара и тилла герга долуш хила йолуш йолу хенаш санна дайтира ша хьоьга и пхи ламаз, хӀора ламазан хан оцу юккъехь йолу хенаш ю хьуна, церан хӀора ламаз, делкъа ламаз юьххьехь, масалан, хӀокхахь дайтира ша хьоьга, малхбуза ламазан хан хилале шолгӀачу дийнахь эццахь дайтира ша. Оцу юккъехь йолу хан, оцу делкъа ламазан хан ю хьуна, бохуш, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина дийнахь иштта хьалхара Жабраил-малик долуш, элчанна тӀаьхьахӀиттина асхьабаш болуш. Асхьабаш Делан элча бен гуш вац, Делан элчанна Жабраил-малик гуш ду, масалан, иштта, тӀаккха Ӏамийна ду и ламаз, цундела суннат хьа ца оьцу бохуш хила волуш волниг, иза, цуьнан боху гуттара а генабаьлла боху бу цуьнан боху. ХӀунда аьлча вовшахдаккха йиш йоцуш ши хӀума и шиъ долу дела, Къуръан, оцу Къуръанан пояснение еш, оцу Къуръано хӀун боху билгалдоккхуш, оцу Къуръанан лаьаш дерг билгалдоккхуш веана ма ву элча, и вайна кхето, и нийса вайна кхетам хьабала. И асхьабаш, цул тӀаьхьа асхьабаш иштта АллахӀ Дала, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхетам, и асхьабашна дӀабелла цо иза. Иза Къуръанах нийса хила болуш болу кхетам. Цундела, тӀаккха шена хетта-хеттарг дийцар иза мегар долуш дац. Нийсаниг хӀун ду хьуна аьлчи, хӀокху суратехь вайна хьалха билгалдаьккхинарг хӀун ду хьуна аьлчи, и хьалхара гӀиллакх ду иза, Къуръано, суннато хӀун боху хьажар, цул тӀаьхьа болчу баккхийчу Ӏеламчу наха, имамаша хӀун боху хьажар. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна нийса хила дош долчуьнга. ШолгӀа хила дош долу аятангахь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي», Делан элчанел шайн аз ма айбалаш боху асхьабашка АллахӀ Дала. Делан элчанца царна шаьш къамел дечу хенахь, шайн аз лахара хилийталаш. «ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض». Аша вовшах къамел дечу хенахь, аьзнаш а ойбе, аша шайн паргӀат маьрша къамел муха до, эцу кеппара Делан элчане къамел ма делаш. Шайна юкъахь санна къамел ма делаш, Делан элчан цӀе йоккхучу хенахь, шаьш вовшаш цӀе йоккхуш санна ма хилалаш. «أن تحبط أعمالكم وأنتم لا», шайна хаа а ца хаьаш, шу Ӏамал-Ӏибадат доха герга ду шуна, эцу Делан элчан аша хьакъ ма ду лерам ца бинчул тӀаьхьа, цуьнца шу хьакъ ма ду гӀиллакх ца хиллачул тӀаьхьа, боху сийлахьчу АллахӀ Дала шолгӀа дош долчу аятангахь. Цундела, يا أيها المؤمنون بالله ورسوله, ийман диллинарш, элча бакъвинарш, إذا تكلمتم مع الرسول صلى الله عليه وسلم, элчанца шаьш къамел дечу хенахь, فلا ترفعوا أصواتكم فوق صوته, цуьнан азах айбе къамел ма делаш цуьнга. ХӀунда аьлча цуьнан хьалха аз айбар, цуьнан хьалха мохь беттар, цуьнан хьалха шен накъосташца санна къамел дар, иза ду хьуна قلة الاحتشام, хьоьгахь эхь-бехк кӀезиг хилар ду хьуна иза, وترك الاحترام, оцу элчан хьакъ ма ду, ахь лерам ца бар ду хьуна иза. Амма Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха аз таӀадар, цуьнан хьалха хаза къамел царна, кӀеда къамел царна, меллаша долуш долу къамел царна, цуьнан лерам барца къамел ахь дарра, иза ду хьуна, и элча хьуна дукха везар ду хьуна, цуьнан ахь лерам бар ду хьуна. ХӀара шолгӀа гӀиллакх ду хӀокху суратангахь вайна билгалдаьккхина. Иза хӀун ду хьуна аьлча, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга къамел дечу хенахь аз вай таӀадар. Тахана вайн элча вайн уллехь вац, тӀаккха вай хӀун де? Вайна ду шуна хӀара гӀиллакх. Делан элчано боху аьлла, Делан элчан къамел хьадуьйцучу хенахь, и Делан элча вистхуьлуш воллуш санна лерам бойла ахь Делан элчан къамелан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара гӀиллакх дӀа ца даьлла шуна. Делан элчан къамел дуьйцуш цхьаъ вуй, Делан элчано и боху хьуна аьлла, и къамел деш вуй. Нагахь санна хьайн къамел ахь дӀа ца хададой, Делан элчан лерам ца бинчарах ву хьо. Делан элчано боху, боху цо, и хьуна мел ца везахь, цунна хьо мел реза вацахь, Делан элчано боху аьлла, Делан элчан къамел цо хьадуьйцуш, хьайн къамел сацадойла ахь, Делан элчан лерам барх ду хьуна иза. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. Аша вовшах къамел деш санна, тӀаккха цуьнан царна иштта къамел деш ма хилалашний, муххале аша цуьнга ма алалашний: «Я Мухьаммад, хӀай Мухьаммад», бохуш къамелаш ма делашний цуьнга, аша алалашний: «Я Набияллах, хӀай Делан элча, я Расулаллах, хӀай Делан пайхамар, хӀай Делан элча», бохуша, توقيرا له واحتراما, цуьнан лерам беш, цуьнан гӀиллакх лаьцна, цуьнан хьалха хьашт лой, иштта, тӀаккха, алалашний боху. Тахана вай хӀун до тӀаккха? Делан элчано аьлла аьлча, Делан элчано боху аьлла къамел дечу хенахь, Делан элчан лерам беш хьо вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре хьалха хьайн къамел дӀахададойла ахь. ШолгӀаниг, Делан элчано боху аьллачу хенахь Делан элчанна салават дуьлийла ахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна Делан элчано къамел дешан, Делан элчано, тахана вай Делан элчано боху аьлла къамел деш долуш, эцу къамелан лерам вай ца бой, и дуьйцуш волчун къемат дийнахь ма бойла ахь. И дуьйцуш волчун къемат ма дойла ахь лерам, амма цо Делан элчано боху аьлла, цуьнан Делан элчан къамел хьадуьйцучу хенахь, оцу къамелан хьан лерам хьо беш хьо вацахь, герга ду хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьуна хаа а ца хаьаш, хьан Ӏамал-Ӏибадат йоха герга ду хьуна. Хьо кестналле оза герга ду хьуна. Цо дуьйцучу къамелах, Делан элчано боху аьлла, цо дечу къамелах хьо ца вашахь, хьо куфралле оза герга ду хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون». Шайна хаа а ца хаьа, шаьш хӀун до а ца хаьаш, шайн Ӏамал-Ӏибадат егга йохийна дӀаяккха герга ду шуна аша. Цундела Делан элчано боху аьллачу хенахь, тахана вай бусалба вежарий, Делан элчано боху аьллачу хенахь, забарш еш, телефонаш кегош Ӏаш болчаьрга самавелашний, Делан элчан лерам бар дац шуна иза. Делан элчано боху аьллачун массо а ма Ӏаддитийла ахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча вай элча и волу дела. Цунах тасаделча а бен, вай кхана догӀучу къематдийнах кӀелхьардевр доцу дела, цуьнан суннатех тасаделлачул тӀаьхьа а бен, вай дуьне а, эхарт а беркат вайна хин доцун дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан лерам бинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элча везачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан тӀаьхьадаьзначарах дойла вай. ШолгӀа гӀиллакх кхо суратах вайн билгалдели, иза хӀун ду хьуна аьлча, Делан элчанна тӀех лерам хьо беш хилар, цуьнан къамел хьадуьйцучу хенахь хьайн къамел ахь дӀахададар, и Делан элча вуьйцучу хенахь цунна салават дилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу элчанца хьагулдойла вай. Вайна хаа а ца хаьаш, вай Ӏамал-Ӏибадат йоха герга ду шуна боху хӀун ду хьуна аьлча, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла лайно, ша хӀун олу а ца хууш, я и аьлча, оццул ша дакъаза вер ву аьлла цуьнан хьесапехь а доцуш, хийла лайно дош ма олу хьуна, и цхьа дош бахьана долуш, АллахӀ Дала оцу жоьжахатин буха и вохуьйтуш. Хийла лайно цхьа дош ма олу шуна бохуш хилча, ай бусалба вежарий, цхьа дош бахьана долуш Делан оьгӀазло вайна тӀеян герга ю шуна, цундела ша олуш долу хӀума дустуш, ша олуш хила долуш долу хӀума Ӏалашлуш, ларлуш хила деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах.